Lord Irwingi Switzerland of East Anthony Brad James amasung Geoffrey Evansgi A Flower on the Lofty Heights amasung Japanese singi Takaneno Hana haina saitharamba adugumlaba sana laibak ching laibak Manipur ching de satpi ingelai ching na koina pansaba ching mi na koina pangakpa ching gi thambal u thambal lai sat tamba haurakani matam suraduna laika phanna sat arani Atiyadagi leisil mapai na nung oina malayamda chutharak apikpa achauba turel kayana maikai naina mafam kaya da chelurabasu pumnamak paklaba samudrada itin pham oiduna punna punsille adumakne tongan ba kanglup kayana punna khunda laita duna ingna chingna leiminarak iba Ema Leibak Manipur